Dyma ffilm Ysgol Eifion Wyn. Da ni wedi animeiddio stori y siarc ym Mhwrth Madog. Ac mae Gwyneth Glyn wedi cyfansoddi can I adrodd y stori. Dyma hi I adrodd y hanes. Mae hon yn stori ges I fy magu yn ei chlwad. O hyd ac o hyd gyn fy nhaid, David Glyn. Ac mae hi'n stori wir am ddau o fy hen ewthrod I. Dau hen uncle oedd yn llongwyr yn Borth y Gest, sydd ddim yn bell o gwbl o Borth Madog. Ac be ddyn nhw'n wneud fydda adeiladu llonga o na weithdu mawr yn Borth y Gest. A dyna oedd I gwaith bob dydd nhw, ond oedd well gen I nhw fynd allan ar y môr ar y tonna mawr. Beth wnaeth ysbrydoli chi I sgwennu'r gân? O'n i wedi clywed y stori yma gyn fy nhaid, David Glyn, gymaint o weithiau. Ac o'n i'n meddwl bod hi'n stori wych. Ond o'n i'n meddwl, wel, sam lot o bobl yn gwybod yr hanes yma, a sam lot o bobl yn mynd I gael ei chlwa ti. Ac o'n i'n meddwl bod sa sgwennu can yn gwneud dau beth mewn ffordd. Un, yn ffordd o rannu'r stori efo pobl eraill, efo pobl eraill yn cael mwynhau'r stori wych yma. A hefyd, yn ffordd I mi gofio'r stori. Achos oedd yn haid yn deud bod matha straeon, a fedrwn ni ddim I cofio nhw I gyd, ond trwy sgwennu'r gân mae am y siarc, oedd hi'n ffordd I fina hefyd gofio am y stori. Dau forwr dewr, dau frawd di reidus, oedd yr hen ging a gowen gryffus, yn caru'r cwrw, yn bwyn ar cefnfor, yn gweld angylion ym mhob angor. Un pnawn o ha, a'r hwyd un drymion, ar ddalfan goeth o benwaig gwynion. Mi welsant godyn tra gwahanol, yn gawr o gryndod yn ei canol. Bedd iawn nawn ni ar cradur yma, rownio nôl yng nghol y tonna. Mi iawn ag o I dref Porth Madog, mae hwn werth mwy na 500 pennog. A dyma I godi ar ei sgwydda, a chodi pabas o hen hwylia, a bod mor hi a chodi ceiniog am gipgo sydyn o'r sgodyn enwog. A dyna hwyl a dyna sport, o weld y siarc yn y parc yn port, a bawb yn heidio o bob lle I gael I dychryn yn y dre. Wel dyma'r dalfa, ffeindia stalwm, awn am y fflis I wario'n ffortiwn. Mi oeddwn gwrw am y gora, a mi nawn I fwy o bres yn bora. Ar doriad gwawr daeth bloedd y plismon, chodwch y cenna ar ych hunion. Erioed ni brofais y ffasiwn frewdod, mae port I gyd yn drewi o bysgod. A'i penna'n drwm rôl noson hegar, mi gladdon y siarc yn ddifn yn y ddeiar. A darfu'r hwyl darfu'r arian, parhaiwn ar hanes rhwng miriau'r dafarn, parhaiwn ar hanes rhwng miriau'r dafarn.